Poemas de la cárcel, de David González. La misma palabra lo dice: cárcel. Diminutivo de cárcel, reformatorio. Sinónimos de cárcel: penal, presidio, correccional, penitenciaría. Los dos últimos incluyen matiz de regeneración. Prisión es palabra escogida o forense. Se la conoce también por otros nombres: talego, el más extendido; maco, trullo, trena es un germanismo. Los gitanos la llaman estaribel o estar, que viene a ser lo mismo, pero abreviando. Sin embargo, cuando estás dentro de una, cuando te ves allí metido, el nombre es lo de menos. No tiene mayor importancia. Lo único que cuenta es que siempre, en todo momento, es una cárcel. Una cárcel, tío. Me llaman desde la ventana del departamento de las mujeres. Es la Maica. David! ¿A que no sabes a quién tengo conmigo? ¿A quién? A una tía de tu barrio. Pongo la mano encima de la frente a modo de visera y miro hacia la ventana. Enmarcada entre los barrotes como una postal, aparece una cara, la cara de Begoña. Recuerdo hace años, una tarde, en las fiestas de la Soledad. Los niños la habían dejado sola, le habían dejado todos los caballitos para ella y ella daba vueltas y vueltas y venga vueltas y más vueltas, todas las miradas puestas en su cuerpo de cuero negro. Después se baja, se acerca donde yo estoy, sentado en el capó de un coche. Me coge por la cintura y delante de todo el mundo, sin cortarse, me da un beso en la boca y me dice: me gustas un montón, tío, pero eres demasiado golfo para mí. Luego, una pensión de mala muerte. Ella y su hermano pequeño Bernard tirados encima de una cama deshecha. Ella en bragas y sujetador, esquelética, como si acabara de salir de un campo de concentración. Encima de la colcha hay una cuchara quemada, medio limón podrido, los envoltorios vacíos de 2 jeringuillas y una papelina de caballo abierta. Encima de la mesita de noche, recetas falsificadas de la seguridad social, dinero, tabaco, mecheros, una botella de agua mineral, cajas de pastillas, Buprex, Rofinol, Tranxilium 50 y más jeringuillas. Begoña y su hermano pequeño se chutan. Después ella me mira y me dice: David, ¿puedes salir un momento? Es solo un momento, solo mientras me cambio de ropa. Y la voz de su hermano pequeño, Bernard: pasa contigo, Bego. ¿Te crees que David no ha visto nunca un coño? Luego, el funeral. El funeral por la muerte de su hermano pequeño, de Bernard, en la iglesia de San Pedro, el mar allá afuera. Los yonkis allá afuera también, nerviosos, sobre todo los que compartieron máquinas contigo y con él, preguntándose unos a otros de qué ha muerto Bernard, si de una sobredosis o de sida, o de, como dice la nota oficial, meningitis, y esperando que haya sido por esto último. Para darte el pésame, me veo obligado a pisar la sombra que forma tu cuerpo. Nos abrazamos. Me miras y te echas a llorar. Me he quedado sola, David. Me he quedado muy sola, tío. La sombra de tu cuerpo, y no podía ser de otra manera, era una cruz. Ahora en la cárcel volví a ver tu cara enmarcada entre los barrotes como una postal, tu cara, Begoña. Pero tía, ¿qué haces tú aquí? Pues nada, ya ves. ¿Cuándo has entrado? Ayer por la tarde. ¿Pero qué fue lo que armaste? Nada, unas chirlas y unos queos. ¿Y te ha puesto fianza? No, ¿qué va? ¿Qué juez te tocó? La del 4. La gilipollas esa, pues lo tienes claro. Oye, a propósito, ¿sabes una cosa, Bego? ¿Qué cosa? ¡Que estás muy guapa! Le grito. Y es verdad, lo está. Las ojeras han desaparecido, los pómulos ya no sobresalen tanto, su cara tiene otro color, además se ha dejado crecer el pelo. Estás tan guapa como... iba a decir, como aquella vez en las fiestas de la Soledad, en los caballitos, pero prefiero callarme la boca. ¡Es que está embarazada!, me grita Maika, y su cara queda en mi mente, enmarcada entre los barrotes, como una postal.